Odnalezienie siebie w śnie czystego światła. Za każdym razem, kiedy mamy retreat i medytujemy, wszystkie praktyki, które wykonujemy, jak na przykład praktyka wojowniczych syllab, przebudzenie świetlistego umysłu, świętego ciała, wszystkie te zasadnicze praktyki, które wykonujemy, mają się kończyć w pozostawaniu w naturalnym stanie umysłu. Tak przynajmniej powinno być. Kiedy tak robimy, to po to, żeby coraz lepiej się zapoznawać z tym naturalnym, czystym światłem, o którym mówiliśmy wczoraj. I to naturalne, czyste światło mamy odnaleźć również w trakcie śnienia, w trakcie snu. A kiedy to nam się uda, to odnajdziemy je również po śmierci. Więc to czyste światło w Bardo ma ogromne znaczenie. To jest tak, jak gdyby był jakikolwiek moment, najważniejsze drzwi lub najważniejsza chwila do osiągnięcia oświecenia. To będzie właśnie to, czyste światło stanu pośmiertnego Bardo. To jest ta chwila. Więc to jest chwila, w której trzeba być jasnym. Więc po to tutaj sobie ucinamy te wszystkie drzemki, praktykując jogę snu, po to, żeby mieć taki przebłysk tego procesu umierania i sprawdzić, czy wpadam w ciemność, tracę świadomość, czy wpadam w jakieś moje wytwory, czy też osiągam stan naturalny, czyli czy wpadam w sen ignorancji, sen samsary, czy też śnię sen czystego światła. Nauki mówią, jeśli 3 razy miałeś doświadczenie, to masz szansę. Tak mówią nauki. 3 czyste, wyraźne doświadczenia w trakcie śnienia, w trakcie snu i odkryłeś to czyste światło, to wtedy masz pewne szanse, żeby matka i syn połączyli się, kiedy będziesz doświadczał śmierci.